deuxièmement نشوفوا fonction continue sur un segment. donc يعني باش نقول يعني واحد الداله متصله في واحد القطعه. Très bien, théorème, soit f défini de AB dans R, une fonction continue sur un segment à l'heure. Il existe petit m et grand M réel, tel que f de AB égale à m petit m grand M. Donc, شنو هو petit m؟ هو l'inf أو لا هو هذاك هو l'inf de f. m هو السيب de f. Très bien. donc فاش كنقول يعني واحد الفونكسيون بهذا الشكل كيف ما كانت. وبالنسبه هنا شنو كيعطينا هذا؟ كيعطينا بان اف راها بوني اوكي يعني محدوده. يعني هذوك بوتيت ام غروند ام كيحدوها. تخي بيان. دونك باغ اكزومبل صا غناخدو واحد الفونكسيون باغ اكزومبل صا باغ اكزومبل بي صا. دونك لاحظوا معايا هنا عندنا لانش دو اف او سيب دو اف. دونك باغ اكزومبل صا هو بوتيت ام ايكال لانف دو اف اي ça هو السيب دو ام اللي هو غروند ام. صي دونك يعني اف il continue sur un segment fermé ou l'intervalle fermé, donc elle est bornée. Très bien. Bien, donc début du cinquième partie on fait fonction monotone et bijection. donc monotone يعني الرتابة وبيجيكسيون هي التقابل. donc نقدر نذكروا بثنين injection, bijection et surjection. rappel. Bien. donc soit f une fonction définie de e dans f ou e inclus dans R et f inclus aussi dans R. Très bien. donc bien, donc f est injectif si, quel que soit x, y appartient à E, l'ensemble du départ, yani E, f de x tel que f de x égale f de y implique x égale à y. شوف فاش كون يعني فاش كندوي على l'injectivité كندوي على f monotone strict. donc يعني f injectif donc f monotone. يعني كاين l'équivalence ما بين l'injectivité et monotonité de f. Très bien. donc deuxièmement on trouve surjectivité. donc f est surjectif si, quel que soit y appartient à l'ensemble d'arrivée f, il existe x appartient à e, tel que f de x égale à y. donc يعني la surjectivité est équivalence مع شنو avec quoi donc مع الكونتينيتي f continue. donc c'est f insurjectif et injectif alors bijectif. Très bien. donc la bijectivité هي l'injectivité plus surjectivité. Très bien. donc يعني هادشي درناه بالتفصيل في l'algèbre 1 في الكور ديال لابليكاسيون. bien donc غادينا f bijectif. f est bijectif si f est injectif et surjectif. donc si quel que soit y appartient, c'est-à-dire autrement dit appartient à l'ensemble d'arrivée f, il existe unique x appartient à e tel que f de x égale à y. ça y est, la bijectivité. Très bien. donc bijectivité équivaut quoi? f monotone et continue. Donc
si f est bijectif, ولا soit قبل soit f est une fonction définie de i dans R, si cf est bijectif, alors admis يعني تقبل une fonction bijective fonction bijective كتسمى fonction réciproque. fonction réciproque هي الدالة العكسية réciproque f moins 1 et f de i égale à l'intervalle j. Alors f moins 1 définit de g dans p. C'est très bien. Donc il y a une petite chose à faire. Donc دابا ندوزو لواحد التيوريم يعني مهمة. دونك يعني لي ديرنيير تيوريم كنقول soit f défini de e dans R, dans R, une fonction définie sur i bien sûr, cf est continu, cf est continu et strictement monotone, alors sur i bien sûr, alors il est bijectif. Très bien. دونك هي اللي كتبت هنا. دونك تقدر تكون ماشي تكون ستريكتومون ولكن تكون دونك نو خصها تكون ستريكتومون بيان. هنا خصها تكون ستريكتومون مونوطون. فوق واحد الا كان عندنا يعني ايروزونتال فونكسيون اوريزونتال دونك غادي يكون يعني ادمي au moins un antécédent tel que l'image égale à 2 antécédents donc ماشي بيجيكتيف. très bien. حيت هنا قلنا l'unicité de x. très bien. et f de i égale à g. ça y est. donc نحسب donc f admis une fonction réciproque f moins 1 défini de i ou le défini de g dans i. très bien. ça y est. دونك نمشي صايبه. دونك كيفاش نعرفوا هاد الانترفال جي كيفاش يعني عارفين. دونك يعني فاش كتكون عندنا فونكسيون مونطون يعني سوا تكون كرواسون سوا ديكرواسون ستريكتومون كرواسون سوا ستريكتومون ديكرواسون. باش كنقول ستريكتومون كرواسون دونك شنو غدير تبان ليش. دونك f strictement croissante. F strictement décroissante. Donc, I égale à, par exemple, AP et G et aussi I égale à AP. Donc G égale à quoi et G égale à quoi. Donc باش نعرفو دونك G égale à
si croissante, donc quoi? Donc J égale à f de A, f de B. Si f est croissante, donc égale à f de B qui est f de A. Donc نحاول نعطيهم géométriquement. Donc par exemple, fonction croissante et décroissante. Donc, croissante, par exemple, ça. Décroissante, par exemple. Donc, ça, par exemple, B, ça. A. Et ça. A, et ça. B. Très bien. La première ici. Donc, on a F de A, ça. Ça. F de B. Ça. F de A. Et ça. F de B. بالنسبه هنا اش خاصنا هنا ديما ابوش كنديرو هو الصغير، عاد هنا ادغوات هو الكبير، الصغير الكبير. تري بيان. دونك باغ اكزومبل سا هو اي، دونك اف دو اي ايكال سا لانترفال سا، دونك سا هو جي. دونك اف دو اي ايكال جي، دونك جي ايكال كوا؟ ايكال اف دو بي اف دو ا، سي اف اي دي كروسون. تري سينو هنا غادي تكون هنا هو جي، ça هو اي. دونك اف دو ايكال جي، دونك جي ايكال اف دو ا اف دو بي. اوكي، يعني صغير كبير. تري بيان. باغ اكزومبل صغير كنقولو ا بي، علاش؟ حيت ا هو صغير و بي هو الكبير. تري بيان. افيك هنا غنكتب لكم هنا، يعني هنا اف دو ا انفيريور ايكال اف دو بي، هنا اف دو بي انفيريور ايكال اف دو ا، يعني كتقريبا. تري بيان. دونك شنو يعني تكون استفدتوا من الكور ديال الكونتينيتي d'une fonction avec limite d'une fonction. très bien. donc يعني ماشي صعيب، ولكن يعني مهم بزاف في المات. دونك كنتمنى يعني نكون توفقت باش تفهموا يعني على الاقل غير شويه، باش يعني تقدروا تخرجوا التمارين بكل سهوله. بيان يعني متبقاش عندكم هذيك التخوف. بيان. دونك بون كوراج.